Me oleme siis praegu Häädemeeste Issanda muutmise kirikus, mis rajati 1872. aastal ja pühitseti siis Riia piiskopi Benjamini poolt. Häädemeeste Issanda muutmise kirikus on siis maa kirikutest üks ilusamaid ikonostaase, mis on rajatud Riias. Ja ikonostaasi peal on siis ära toodud Kristuse elu ja tegevus. On kujutatud ka Neitsi Maarjad ja ingleid sellel ikonostaasil siis. Kiriku siseseintel asub siis kolm tahvlit. Kaks esimest on siis pandud üles 1924. aastal vabadussõjas langenutele siin Häädemeeste piirkonnas. Nõukogude ajal olid need tahvlid maha võetud ja 1988. aastal pandi nad siia uuesti tagasi. Ja kiriku tagaseinas asub Erast Hendriksonile pühitsetud tänu tahvel, kes on kirikuid ja koole ja lasteasutusi siin Häädemeeste vallas abistanud. Ta emigreerus 40. aastatel välismaale, Inglismaale ja 90. aastatel siis võttis siin oma kodukohaga ühendust ja on ka siin mitmel korral viibinud. Kirikulippe me kasutame ristikäigul ümber kiriku ja tavaliselt toimub meil ristikäik kiriku nimepäeval Issanda muutmise pühal. Siis toodakse need lipud välja. Häädemeeste kogudusel on vedanud preestritega, siin on kokku teeninud 12 preestrit ja 4 preestrit on neist väga pikaajalised. Nii et Kalinik Prants, kes selle kiriku rajas, oli siis 1867 kuni 1901 siis tuli siia preestriks Peeter Saar, kes oli kõva koorilaulu viljeleja. Tema oli aastani 1939. Peale seda oli siin isa Vassili Väinlo 1947 kuni 1987 ja praegune preester Ardaljon Kesküla on ka siis 1988. aastast siin teenib. Kuna Häädemeeste on oma nime saanud ühe legendi järgi, kus häädmehed aitasid merepäästjad, siis ilmselt ka praegusel ajal elavad siin normaalsed Eesti häädmehed.